yang mana kibin mana kah? Abo kan kok kasu ya. Kelai kan ngobrol kata tuh mau kata. Masa yang tahu nih kan. Ini lah ini. Kami tadi ada paksa di sana. Baru kasih. Bakar demi him. Bakar him mana? Betul kenapa nak? Wah, kena mungan cara kalau kena boleh. Ting mata. Lagi saya kesing ya ta. Ini cara tu ni. Tahu semua. Tahu semua tahu. Atau Pula no, cini kok tu mathunan belakan hambai. Cintini nugui makna, cini yong budai. But ini cini Ramchandra constituency in Bishing Khobjak. Mara hadu ADC village committee ni Bishingo. Ward number 1 ni 2 election period ang sayo jefro election campaign phaikya apur ang chini yonggre malekya nugui mahan no bi nog ro bera na hamthaya yaba ono hamthai pans bini APL card dingzak ang bele wana kha borok dino mukitung mothni mothang phale borok salai jawo boni basabo kri basaibo kri yaba ang obono wansugi thanga apur no jefro puila ang ani habano ka habo ang ani puila salary mana ang o salary na ani yonggori na refen na ang bakasong thangmani tongo mitini ang puila salary mama no ang tini chini yonggori ni hani tini phungo khaika inga oma haino te khoroksa tongo chini te khoroksa chini bukhukjuk bobo oma haino sukje aja te kisa kamiwa ang obon yagulo bono bo malai na thangai tongo Ata mung faisala ngo pro nungna sekangka kun phena mung malang phena dui bar tin bar play ya ada semua orang maya aslinya ya bro orang mano mau mia lah kita ganti makna ini pintong pula na chini kok tu mathumna na belakana hambai tini ojarawo ang tini ani amsaini dakin porobila ADC village communication khobjak chini khengra kamiwo khoroksa chini yongburi sukja ya bini nawa bini bosai bokri te bini bosala chala bokri bo khorsa randijuk sukja ya jefri election campaign phaipura angbai malai langka te bini nokungang check hene mani bini kagos robo APL te bini ration card by APL te bini mantha sokte robo kun manje ne bagi bo belai odom khlaijak apur bono ang nasigui an bokha chongoi thamman tongo ang bono subana ni hinai tai bono ang nok tangrenai tai bini APL no bo BPL khlaina bag ang chini je tuidul tongnai o barjan tui tongnai no bang request khlainai tai ang puila salary mamani o habano ka habai o salary no ang bono dina hinang bokha chongoi thangmani tongo tai tini ang bono phai o salary no ang bono yafar phaikya ani salary no tai oboni yagulo te khoroksa chini jibu khoro khorosati same no bahai no randi jek bin basabote kya bukri bo saichu no mukhtang phalcha jaw bin bo same no bin ration card APL bono no bele wana ka bono bo jibro kok saka bin dukhuni kok rokhna ka bin jing jan kok rokhna ka ang bele na khasa ka omahai borok tabu sing jing jan klugi tang ko phia ba borong naikol na kya bukri phia ba ang abor bakhasong thangmani tongo jefora ang sugana omahai borong kan ang basawan hine iketini omahai kan an puila salary mamani borong ang je mamana half half klai tini borong rine hini ang korman hambai